¿Sabías que muchas de las historias que amamos hoy nacieron entre dioses, monstruos y poetas hace más de 2000 años? En un tiempo más allá del tiempo, cuando los dioses aún danzaban entre las estrellas y los hombres temían el juicio del Olimpo, nació una fuente inagotable de historias. La mitología griega, con su fuerza, tragedia y belleza, se convirtió en el alma secreta de la poesía clásica. Imagina el eco de los pasos de Apolo resonando en los pasillos del Partenón. Imagina a una musa susurrando versos al oído de un joven poeta. Así comenzó una tradición: unir lo divino con lo humano a través de la palabra poética. Los antiguos griegos no solo creían en sus mitos, los sentían. Veían en cada rayo la lanza de Zeus, en cada ola la cólera de Poseidón, en cada flor la caricia de Perséfone. Y esa visión impregnó sus cantos, odas y elegías. Detente un segundo y piensa esto. ¿Qué queda de nosotros cuando las palabras se apagan? ¿Si no es el mito que dejamos atrás? Homero fue el primero en elevar la voz. La Ilíada y la Odisea, más que simples relatos de guerra y aventura, son himnos donde los dioses entretejen el destino de los héroes. Aquí, la mitología se convierte en arquitectura del poema. Aquiles, semidios de furia incontenible. Odiseo, astuto hijo de Laertes, favorito de Atenea. Sus nombres resuenan en la eternidad no solo por su valor, sino porque fueron esculpidos en versos tocados por la inspiración divina. Las musas, 9 en total, eran las protectoras de las artes. Cada poeta clásico pedía su bendición antes de escribir, como un ritual sagrado. Calíope, musa de la épica, fue la guía de Homero. Sin ellas, no hay canto. Tal vez vale la pena hacerse esta pregunta: ¿somos nosotros los que creamos la historia? ¿O es la historia la que nos susurra qué ser? Pero la mitología no se limitaba al heroísmo. También narraba el amor, la pérdida, la venganza. Safo, la gran poeta de Lesbos, invocaba a Afrodita en sus versos, no como una diosa distante, sino como una amiga, una aliada en el dolor del amor no correspondido. Píndaro, con sus odas triunfales, celebraba a los atletas y sus gestas, siempre comparándolos con los héroes míticos. Para él, cada victoria era un eco del pasado sagrado, un reflejo del poder de Heracles o Teseo. La poesía lírica y coral también encontró en los mitos su alimento. Cada tragedia escrita por Esquilo, Sófocles o Eurípides estaba impregnada de los mitos. Edipo, Electra, Medea. Los poetas no inventaban historias, las revivían. Pero antes de continuar, déjame lanzarte una pregunta que arde desde hace siglos. ¿Puede un poema contener más verdad que la vida misma? En cada verso, el poeta se convertía en un medium. Traía al presente la voz de los titanes, de las ninfas, de los dioses. La poesía clásica fue una ceremonia de memoria y fuego. Los mitos permitían explorar lo inexplicable. ¿Por qué sufrimos? ¿Qué es el destino? ¿Qué significa ser humano? Preguntas eternas que los poetas abordaban con las herramientas del mito, con la voz de Orfeo como guía en la oscuridad. La figura de Orfeo, precisamente, representa el arquetipo del poeta mago. Con su lira encantaba bestias, árboles, ríos. Bajó al inframundo por amor. Su historia fue cantada durante siglos como símbolo del poder de la poesía. Aquí va una reflexión que quizás también fue escrita por las musas. ¿Qué voz habla cuando un poeta escribe? ¿La suya o la del universo entero? La mitología dotó a la poesía de símbolos eternos. El laberinto, el mar, el rayo, la serpiente. Cada uno encierra un significado ancestral que los poetas sabían interpretar como signos de un mundo más allá del nuestro. El mito no solo hablaba del pasado, era una metáfora del alma humana. Ícaro, volando demasiado cerca del sol, se convirtió en símbolo de la ambición y la caída.
Eco, condenada a repetir palabras, fue reflejo del amor no correspondido. En lo profundo de todo mito nace una pregunta inevitable. ¿Hasta dónde volarías tú si supieras que las alas van a romperse? Los poetas romanos heredaron esta llama griega. Virgilio, en su Eneida, transformó los mitos griegos en cimientos de la identidad romana. Su obra es un puente entre dos mundos, dos culturas, pero una sola poesía. Ovidio, con su Metamorfosis, tejió una enciclopedia poética de los mitos. Cada transformación, de hombre a animal, de mujer a estrella, era un poema del cambio, de la tragedia, de la redención. Con el tiempo, la mitología griega se volvió un lenguaje común entre los poetas, un código secreto que todos entendían. Incluso en la Edad Media, bajo la sombra del cristianismo, los mitos sobrevivieron, disfrazados, transformados. Tal vez esta pregunta resuena en cada historia que el tiempo transforma. Si todo cambia, ¿dónde habita la verdadera esencia del alma humana? Dante, en su Divina Comedia, menciona a personajes míticos en el infierno y el purgatorio. Ulises reaparece, no como figura pagana, sino como símbolo del conocimiento prohibido. La mitología seguía viva, reconfigurada. En el Renacimiento, los poetas volvieron a mirar al Olimpo. El humanismo trajo de nuevo a Apolo, a Dionisio, a las musas. Los mitos fueron la savia de una nueva poesía que combinaba razón y pasión. La poesía clásica, entonces, no puede entenderse sin los mitos. Son su médula, su corazón. Cada poeta que evocó un mito no solo contaba una historia, sino que se conectaba con una tradición que cruzaba los siglos. ¿Por qué siguen vigentes estos mitos? Porque hablan de lo eterno. Amor, poder, envidia, venganza, redención. Todo lo que sentimos ya fue contado por los griegos, en versos que aún hoy nos estremecen. Y antes de seguir, detente a pensar en esto. ¿Y si las pasiones que sentimos hoy fueran las mismas que ardieron en los primeros hombres? La poesía clásica es un templo donde los mitos son los dioses, y cada poema es un altar, un canto, un eco. Leerla es participar de un ritual antiguo, es escuchar a los dioses susurrar desde el mármol del tiempo. Y, sin embargo, esta poesía no es solo del pasado, vive cada vez que la recitamos, que la sentimos, porque los mitos griegos no murieron, solo cambiaron de forma. Ahora habitan nuestros sueños, nuestras historias, nuestras canciones. Muchos poetas modernos también beben de esta fuente. Desde los románticos hasta los contemporáneos, el mito sigue siendo una herramienta para explorar el alma, para enfrentar el caos, para cantar la vida. Tal vez, en lo profundo de cada mito, se oculta esta duda. ¿Es la leyenda un espejo de nuestra alma o un camino hacia lo desconocido? Así, la mitología griega no fue solo una colección de cuentos. Fue y es un mapa del alma humana, y la poesía su brújula. Juntas, crean una sinfonía que trasciende culturas y generaciones. En el corazón de cada leyenda surge esta interrogante profunda. ¿Somos nosotros los héroes de nuestra propia historia o personajes en un relato más grande? Y tú, que escuchas esta historia, también eres parte del mito. Cada vez que sientes una emoción profunda, que te pierdes en la belleza de un verso, estás siguiendo las huellas de Homero, de Safo, de Orfeo. La poesía clásica, con su raíz mítica, no es un arte muerto. Es fuego sagrado que aún arde en quienes buscan sentido, belleza y verdad en las palabras. Su llama nos guía, aún hoy. Por eso, cuando leas un poema antiguo, no lo hagas con distancia. Acércate como quien abre un portal. Ahí están los dioses, los héroes, y también estás tú, lector, oyente, viajero del alma. Porque en el fondo, todos somos un poco Prometeo, robando fuego para iluminar la oscuridad. O un poco Penélope,
tejiendo versos mientras esperamos el regreso de lo que amamos. Gracias por llegar hasta aquí, viajero de las palabras. Si esta travesía por el mundo de los mitos y la poesía te ha conmovido, te invito a suscribirte al canal, darle like al video y activar la campanita para no perderte ninguna historia más. Y si creíste que los dioses se habían marchado con los ecos del Olimpo, te invito a mirar al horizonte, porque en el próximo viaje nos adentraremos en un nuevo despertar de la belleza, el pensamiento y la palabra. En el siguiente capítulo, cruzaremos el umbral hacia la literatura renacentista, donde los mitos se visten con razón y el hombre se convierte en centro del universo. Nos vemos en la próxima aventura épica.